meenus , noh , jaa , üks ühend 2008 finaalseeri , noh , kui Rock vastu tuli Kalevi-Jaani neli korda ära ja viimates tuli 20. Vene ja võitis samuti ära , et kas annab neid kahte matši võrrelda . no seal oli toona oli viimane ülejäänud 2008-4 Rocki kasuks , nii et noh , nüüd on 23-18 . viimased 3 minutit olid -11 teised aegu  no selles mõttes loomulikult niimoodi saab võrrelda , et üks võistkond tuli selja tagant ja sai lõpuks . ma mõtlen just seda ebakindlade küsimust , et noh , seal tookord ei tundnud Kalev oli nii ebakindel , et ei tundnud sellist edu nagu praegu põhimõtteliselt . oli selline sarnasus ebakindluses kindlasti ja peaaegu või noh , paljud ütleme juhtivmängijad Kalevi poolelt olid osalised selles ja ma usun, et nendel oli praegusel mahuseks nii-öelda revansid . Škeele vastaste mängumees Škeele ja Aarne Škeele on siis ka sinu hinnangul ütleme nii-öelda võtmetegu selles seerias või kuidas sina tema panust hindad ? täna selgelt nii-öelda otsustavatel momentidel nii normaalaja lõpus kui eriti selgelt lisaajal oli tema see , kes võttis vastutuse ja lõi tegelikult praktiliselt kõik korviga lõppenud olukorrad . selles mõttes on kahju , et nii-öelda mängija , kes tuleb uut tõusu nii-öelda otsima , et ta selle nii kergelt leiab . mis mõtted sul ka , noh , ilmselt on veidi vara küsida , aga võib-olla oled mõelnud juba veidi uue hooaja suunas ? natukene vara ja et selles mõttes , et ei tulnud täna siia selle mõttega , et hooaeg läbi saab , nii et tegelikult nagu oleks teisipäeval tahtnud Tallinnasse minna . sihuke küsimus ka , et Rain Veidemann , kes täna oli kuidagi päris kindel ja näitas head mängu , et mis sa vastaksid Andres sõbrale , kes on meedias öelnud , et tema ei ole näinud , et Veidemann kuidagi arenenud oleks ? ma olen varem ka öelnud , et ma meedia vahendusel teiste treeneritega ei suhtle , eriti Andresega . aga mis sa , kui ma küsiks sult , et kas sa oled näinud , et Rain Veidemann oleks arenenud ja mille poolest siis vastaks ? ma olen sellest täiesti kindel , et Rain Veidemann on arenenud , et erinevatel hooaegadel mängida täiesti erinevatel nii-öelda tasemetel , et ja samas olla mõlemas võistkonnas ikkagi otsustav jõud ja mängida nii-öelda peaaegu poole rohkem mänge ühe hooaja jooksul ja see nii-öelda ära kesta , see näitab , et mängija on kindlasti arengus sammu edasi teinud . nüüd iga järgmine samm on kindlasti raskem teha . nüüd ta on selle taseme peale nii-öelda mingisuguse märgi maha pannud , siit järgmised sammud tähendavad juba nii-öelda uusi katsumusi , uusi nõudeid ja uut stabiilsuse kvaliteeti . Riobet.